2026 Inrinzan, zan hmaisa bik, zan khatnak, Inrinzan zan khatnak ah amah thangṭhat thei ding ih fale tizat hmai kan hruaikhawmtu kan Pathian hmin a hmaisa thangṭhat in um seh. Thu thianghlim siarnak kan run nei ding. Luka bung 19 cang 10nak. Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra, tiah a ti. Kan van siar hrih lawlaw ding ih, Sam 90, 12nak sin kan siar ding. Kan nun tawizia siar dan in zirh awla, culen mifim ah kan cang ding. Ka run siar hrih lawlaw ding ih, Sam 8:4 in ka run siar ṭan ding. Milai hi ziangso a si ih na siaherh ringring? Mihring tak ko in hi ziangso a si ih a zawn na ruah? A si, minung cu nangmah hnakin niam deuh fangin na tuah ih sunlawinak le upatnak cu lukhuh bangin na khumter. Na semsuahmi hmuahhmuah tlunah uktu na siter ih ziangtinkim a ke tangah na ret. Tuu le caw, hramlak ih ramsa pawl, vate le tisung ummi nga le tisung ih a nungmi hmuahhmuah tlunah na ret zo a si. Leilung pumpi ih na hmin a thanzia hi a va mak so. A thu kan siarmi kan zate hrangah tharin Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Tuzan caan ah kan thupi hi Pathian Fapa leitlun a rat san. Kawngsin ah ka la ih hla neta bik ah khan kha an tuah ngah maw ka thei lo ih, himi hla vek thotho maw, kawngsin bang aw maw ka thei lo. Hihi ka thupi hrilmi thawn hin ka dungzarh te ah Christmas Bawi Jesuh suahcam hmangin ni 25 ni ah ṭawngkai ni kan hmang ih, a thuhla thawn cun, a thar, a naivai aw lai pam ka ti, khan khalah hivek khawngsin, hivek thuhla hi rel sehla kaih viau nain, asinain ka thinlung um cu Pathian Fapa leitlun ih a rat san hi a December thla le a ni 25 a suahcam kan lawmmi ruang kha a si lo. Misual pawl ziang ruangah so a rat sannak timi kha kan zapi in kan ruat khawm khei uh, tuzan caan ah ti kha ka duh ih, ziang ruangah so van mithianghlim pawl, vanmi pawl, a thawngthawng tel mithianghlim tampi in a thianghlim, thianghlim tin an thangṭhat reromi a kannih ziang santlai lo, kanmah rundamtu le amai hnen kan thlen theinak ding ih van sunlawinak, a ropitnak hmuah tan in ziang ruangah so leiparah a ratnak timi kha tuzan caan ah kan ruah khawm dingah khan ka duh ih, si tuzan caan ah nikum kha Inrinni zarhte ni hmaisa bik ah can sermon ka rak co ih, tukum hi cu ka co awm lo tak hi a si hi ka ti ih, mizan ah khan kha kan secretary in in ran sim thuak thi lala hi, kan pekmi remcang lo ding ih na ai in awh thei kem ran ti ih, ka van ruat ih a va nai aw ve aw, zan khat lawng timtuahnak ka ti ih, asinain ka thinlung cu a reipi a zarhte lai timtuah le tuah lo a si lo ih, Pathian in a thu kan zate hrang a ngaitu le a simtu hrangah a phuansuah awk duh a si ahcun a minute te paoh khalah a phuangsuak aw thei timi thinlung i neihter ih ka aw mei ih, cucu mizan kha ka zoh man lo, ka study man lo ih, tusun ah sun hnuah ka van study ciamco ka thinlung ah hihi sermon bang, sermon ti vek kha kan rel aw ṭheu ih, hi hlan ih ka rak sermon bang tak pawl hi van ti leh mei seh ṭha ke maw ka ti ih, asinain ka thinlung ah ra lut, ra langmi cu himi khawngsin hi, himi thu thawi pehpar aw in hi ka thinlung ah ra um. Ziangahtile Christmas caan ah, December caan ah Jesuh a suak kan thinlung ah ra suak seh ti kan asinain a Christmas ni 25 December thla lawng ih kan thinlung ah suakter ding kan si lo ih nitin te a sunzan ih kan thinlung ah Jesuh Khrih kha ra suakter ding kha, kha kha Bible in zirh duhmi sawn a si ih, cu lo a si len Christmas caan lawng, December caan lawng ih naute kan thinlung sung kan suahter len kum khat ah voikhat lawng suak ah a cang ding ih kan thlarau nun ziangtin kan ṭhangso thei ding timi kha, ka von ruat deuh phah nawn ih, cule hinah hin kan thuhla thawn thuhla kan lut mai ding ih, Nazi ka zoh lem lo, ka sermon ka zoh ding ka ti khal le a thoknak lam lawng ka zoh ih, a lai a cem, a lai a si khal ka thei ban lo ih, a colh caan caan ah ka cawl mai ding ih, Pathian cun hinah hin kan zoh si a hmaisa lei le van, Kawl ṭong kan rel a si len ramsa khal in tui, ayung nga ba an timi, faisen an timi a si mirang tio. Mi kha an nei, minung thawn kan neih dan a bang aw. Hinah hin minung khin, Pathian in lei suah a siam tikah, a tuah tikah, thil dang hmuahhmuah cu minung lawng a kut in an tuah timi ruahnak tampi nei kan um ih, thil dang ramsa le ziangziang hmuahhmuah cu a thu in um seh, um seh, tin a ti, tin ruatmi tampi a si lo. Ramsa le minung hi in tuah dan a bang aw, leilung lak ve in tuah a si. Ziangahtile hitawk ah hin, himi bungcang hi ka run siar duh ih, Genesis ah, khavek rak ruat kan um pangah kan fiangnak dingah leilung ih sersiammi ayung nga ba tu, hmuh theinak, a thaw theih theinak pawl, khang pawl kan neihmi hmuahhmuah kha a bang aw. Hitawk ah hin kan hmuh thei ding ih Genesis bung 2 cang 19nak ah, Culen Pathian in leilung a lak ih ramsa a phunphun le vate a phunphun a tuah ih ziangtin a ko pei, tiah cupa hnenah cun a fehpi hai. Culen cupa in hmin a rak sak ciar vekin an hmin ah a cang ta. Cuticun pa in hramlak ramsa siseh, innzuat sumhnam le van ih a zuangmi vate hmuahhmuah siseh, hmin a sak hai a si, a ti. Sikhalsehla amah ih hrangah bawmtu le rualpi an um hrih lo, a ti. Hitawk ah hin in tuah dan cu leilung in in tuah veve ih, Kei tla kan hak lai ah, kanmah minung lawng kha leilung ih lak ih tuah ah khan ka ruat ṭheu. Asinain leilung lak veve in in tuah. Cun kan theih theinak, a na kan theih theinak siseh, kan theih theinak, kan hmuh theinak pawl kan bang a ṭheh. Cumi si tikah Hitawk ah hin ramsa khi minung ai in tui ayung nga ba kan timi khi kannih ai in khin, ziang ka ti ding, an cungcuang deuh maw ka ti. Tu tahṭhimnak ah kannih minung khi vate khi muvanlai khi kan zoh si len khi tlun sang ihsin pi 1000 tiang lai lei hnuai khi hmu thei, kannih kan hmu thei lo cu. Kannih tla cu hi sin zin tek khat hrawng hman khi signboard tar a te deuh tla cu kan hmu thei lo cu. An hmuhnak khi kannih ai in a rak sang sawn, Pathian sersiam cio cio ah. Cule kannih cu tu tahṭhimnak ah kan mit, minung kan si nain kan mit vek a rong na kan upat cun kan mit a rarau, mit khat khat tla kan ṭul. Ramsa pawl khi mit khat an khat dah lo cu. Ziangahtile an ayung an hmuhnak khi kannih ai an cungcuang. Cule an tu tahṭhimnak ah hin pakhatnak a caw, pakhatnak kha a mit ayung kan ti ke ramsa pawl hi kan zoh tikah Kannih ai in khin an thil hmuh tla kau, an hmuh tla hla. Cule an tu, pakhatnak ah sisehla, a tawi zawng kan vun ti ding in, pahnihnak ah, a cia ayung kan ti, theih theinak kan vun tluk ke. Theih theinak hi ramsa hi kan tluk cuang lo. Ziangahtile an tu ramlak kan vak ding ih upa deuh cun cun kan thei ding ih, ramlak kan vak ih vate kan pel maw, thinghnge te, dim te kan pal ret rang hmang khi an rak thei cu ramsa pawl khin. Curuangah kannih ai in hi an cungcuang thotho cu lamah. A cia အာရုံ theihnak hearing lam khalah cun အနံ့ခံ အာရုံ kan ti rim theihnak lam khalah hin kan zoh si le kan tluk cuang lo lala. Ziangahtile thothe pamong kan ti khi van zoh la, ram kan feh ding ih rawl kan fun, kan rawl rim a pih vek maw kan keng ih hla taktak in a fen a zam mungmau hngal mei. Cun inn ah rawl hmeh ṭhing vek maw rawl hmeh kan tuah tikah anmah te thothe pawl an ra men cu hla taktak sin rak thei. A kannih cu ia rawl hmeh kan suang ih hi cu ṭhing deuh ha buh khal in ni hnih zan khat hrawng ei lo in kan ret ih pawng uh hi te a rim a sia maw sia lo ti i nai tuk mai kan hnim zok rero kan thei thei lo cu ngaingai in annih cu hla taktak in an thei. In hlaih thotho cu mi zawn ah. Culen palinak ah အရသာခံ အာရုံ kan ke kong man te kei khi mi yang ka ti ding. A thaw le thaw lo theih theinak lam kan van ti ke tio. Khavek lam, culen tu khavek lam khalah uico khi ka zoh rero hi satit an pek len ei tuk lem lo a bang ka ti. A ruh khi thuk guan ti si ding, a ruh အရသာ an thei si ding ka ti. Khavekin curuangah tu khi minung khi kan mak cu yang ka ti ding. Thil mi tu ka van kir sal ding ih thil rim theih le theih lo lamah kan thla bawk zia minung cu zin kan feh cu tu le phei cun kan cangkang ih GPS in kan feh. GPS in voikhat kan fehnak hman nai pakhat luan deuh cu kei le phei cu voi hnih voi thum feh khal le kan hmin sim thei lo zin ti vek hi. Naite hman khi tu company ka hmin sim thei lo. Kan rualpa pakhat phei cu Indi nai kan ṭuan ih kum khat lai a rei zo ih cu a feh kel lonak le thiam si lo. Voikhat cu a building ṭhen zit zawng mi puai ah truck ah accident ih zin a kham ih a va kir ih cucu a hel ih a kel ah suak lala cu Walmart ti vek lamah a va suak ciamco cu kha kha a hmu keu keu na a va lut thei lo cu zin kha. A pa nak thei lo ih nupi van ko lo lo nupi in ron thlah kha ti vekin minung khi yang ka ti ding. Uico khi kan van zoh si le uico hman khi voikhat a fehnak ahcun a hlo dah lo ti si cu a rim kha a fehnak rim a thei aw ih mah le mah kha khatin fehnak kel a feh thei a hlo lo. Curuangah cuang pawl khal khi in hlaih thotho. Culen tu panganak ah hiti von dainak ti ding maw, ထိတွေ့မှု အာရုံ an ti ramsa pawl khal minung khi tuar thei, na thei, na thei kan si ih culen lunghno thei kan si. Minung hi kan lunghno ih ṭheu ih cu vek ciahciah in ramsa khal an nei ve thotho. Ramsa khal na an thei thei, an lunghno thei ve. Tuah Lailam ah kan thei ding. Caw pakhat kan that tikah an rualpi, anmah cawpi pawl ih an theih cun an ra pan ve mei ṭheu, kan hmu ṭheu ding ṭhenkhat cun an ra kil ṭheu kan ti kha cu, hitin a vuai an ra ṭheu, an mitthli vek a tla. Khikhi, culen tu ramsa ṭhenkhat ramsa pel pawl in zawng ti vek tla an kah len khi a ril vek an kap pawpi, a ril vek anmah tein thun ih an mitthli tla an fale khi, an fale khi, an fale khi an va pan ṭheu. Khati vekin ခံစားမှု tuarnak feeling kha an nei ve, minung vek thotho. An lung a no thei ve. Curuangah asinain tu tahṭhimnak ah minung khi lunghno ih ṭah, lungzu ṭah kan nei ih Pathian thu ah maw kan khawm caan ah maw siseh, cun cu lo len kan sung le khat in in thih hlo san ah maw pakhat khat kan tuar tikah lunghno ih ṭap kan um ṭheu. Sinain khai ṭap pohpoh kha Thlarau Thianghlim ih pawl kha a va si hran cuang lo. Khavek sisehla cu ramsa pawl khal kha an piangthar thluh ding. Khavek pawl kha tu ṭhenkhat khawmnak ah siseh, pakhat khat ta mitthli tla le va um ih hla kan sa, a va piangthar ve ti kan ti cop ṭheu minung cu kan minung sinak in. Asinain kha kha a si cuang lo, lunghno pohpoh kha. Ziangahtile himi အာရုံ nga pa kan timi khin kan taksa ah khan khi khami ra um ding kha a um ringring. Ṭhenkhat tla cu, ya, a khawm ciamco ih lunghno ih mitthli tlak ih lunghno ih tuar hman a ṭul lo. Ṭhenkhat cu zu in pai hrangah cun zu in men hmanah mitthli tla kua kan lunghno in ṭap ṭheu ṭhenkhat tla cu. Kha kha Pathian pawlnak le mi piangthar Thlarau Thianghlim kan timi a si hran cuang lo. Ziangahtile hitawk kan von zoh a si len Pathian in nikhatnak ah lei le van a tuah kan ti, tleunak a tuah kan ti. Hinah hin, asinain ni hnihnak ah a tuah vivo ih ni linak tiang a tuah. Ni li ahcun ni le thlapi le arsi pawl a tuah ih, asinain Khai a tuah hlanah Pathian cun tleu a tuah kan ti hmaisa bik ah, tleu a tuah hlanah cun thim hlir in leitlun hi a um ih, cuih thim sungah cun kan rak um ih, Pathian in a sersiam ih, lei le van a von tuah, tleu a tuah kha cun thim le tleu kha an ṭhen aw. Cuvekin nikhat hnu nikhat a von tuah vivo ih, ni linak tiang cun ni le zan hrangah, khuathim hrangah thlapi le arsi a tuah ih, sun hrangah ni a tuah ih, khatin a tuah ih, curuangah sun le thim le eng khi ziangtik khalah an um tlang feh dah lo ih, an ṭhen aw verver. Cumi a tuah hlanah ni nganak ah lawngah minung in tuah ih, in sersiam ih, khat ihsin ni li tiang a tuah ah, ni nganak ah khan ni le thlapi arsi a tuah kan ti ke. Cuih a tuah hlan hmuahhmuah kha thim in a um ding si khawi, ni khatnak a tuah ihsin. Ziangtin ha minung kan rak um ding thim lakah timi kha, ziangahtile Baibal in hmuhmi cu vanram ah cun thim le ni le thlapi a ṭul nawn lo ih, ti kha a va si ih, cumi a si ruangah hi ni khat ihsin ni li tiang a tuah ah thim lak ih kan um ah ziangtin saw kan rak cangvaih ding minung timi kha hitawk ah hin Baibal in in rak simfiang em em ih, vanram ah cun sun zan a um lo ih, a eng ringring kan ti. Ziangahtile Baibal in, Pathian in Baibal sungah kan hmuhmi cu, "Keimah cu tleu ka si," a ti ih, curuangah kumkhua tleu, kumkhua nung Pathian, tleu Pathian a sinak kha kan thei fiang ih, culen hitawk ah hin ka thinlung ah hin ka sermon tiang hi Khristian sungkua timi khi ka thinlung ah um ringring ih, ziangte kha ka sermon le ka co len ka ti. Ka co taktak len a ra suak thei lo, a ra suak thei lo sila, keimah in ka zoh tikah kan innsungsang ah cuih Khristian innsungsang timi thupi rel dingin ka tlak maw timi khi keimah ka van check sal ringring tikah khi fale hrang, nupi le hrang khalah zohtlim ka tlak lo, rual le pi, kawhhranpi pawl khalah Khristian innsungsang timi thupi thawi rel ding cu ka tlak lo timi khi ka von thei aw hi ka ṭhul vivo ih, sinain mal tete cu ka sermon le ka ron telh phah phah zuak zo ṭheu ih, ziang takah si maw, full in kan sermon leh ding ih. Nahin malte van kai ka duh ih, minung khi kan zoh tikah Israel, ziang lo pa cun tikpan pi nga sin Israel kan ti ṭheu ih a ṭongmi kan van zoh tik len, hi lei, kan leilung tlun thil ṭha lo a tuahmi cu in sabah siseh, mui a siwa lam a thammi ruangah cun a siat dah lo ding, tiin a rak rel ih, ziangahtile cumi ai siatsuahtertu cu himi thil ṭha lo pawl a tuahtu pawl hmun a cing ih dawnkham lo ih a lepai ih zoh men pawl, khimi pawl an um ruangah, anmai ruangah a siatsawn ning leilung tlun pumpi khi a rak ti dah. Hihi kan Pathian thu thawn a kaih zet ka ti. Tu tahṭhimnak ah zumtu Khristian kan si, kan si, kan ti ih, tahṭhimnak ah tu zuri sabah pawl Pathian mithmuh ah cun kan bang aw ṭheh. Mi ṭha siseh, misual siseh, Pathian mithmuh ah kan bang aw ṭheh ih, kannih minung sinak cun zuk le hmuam a tham lo aw, kawhhran ah biakinn ah a khawm ringring. Hi cu zu in pa hnak cun vanram a kai sawn ding maw, a piangthar sawn, Pathian in a duh cuang ding ti vek kan ruat, asinain a si lo. Cucu Pathian in in duh dan hi a bang aw ṭheh. Mi fel seh, fel lo siseh, cumi si ruangah tuan caan ah tu himi Israel a relmi vek pungsan in kan kiang le kap, kan rual le pi, mi tlusia maw, Pathian lamah biakinn a thleng thei lo maw, kan hmuh ih thazaang kan va pe lo ih, cu khawm dah lo aw, si lo le, hi cu cutin, cutin a um aw, ti ih kan zoh men, kan zoh liam men, a ziang sim cuang loin kan diriam sawn maw, kan zoh zet sawn maw, kan nautat sawn maw, a si len. Cumi kha kanmah kha Khristian rual le pi an Pathian hnen an pianthar theinak ding kan dal, kan dawnkhamtu ah kan cang thei. Curuangah tukum 2026 ihsin cun tu hi a zarh khatnak zarhte ni voikhat kan khawmnak a si ih, kan zaten, kan kawhhran member zaten a te bik in tum bik tiang kan damnak sisehla, cun pakhat le pakhat Relsiat awk lonak kum thoknak khal siseh, minung khi kan relsia ka tinak si lo. Ṭhenkhat khi mah le rualpi hman kan relsia aw ṭheu. Cun kan diriam aw ṭheu. Minung khi iksiknak hlir in kan khat ṭheu ih a cang len. Hinah hin, ka von rel ding seh, ngaidammi, a dammi, a harhdammi sungkua timi malte von rel ka duh ih, hinah hin kan zaten kan bang aw lo cio ding ih, fa nei le nei lo ah tla siseh, thusim lung deuh fa nei le lung lo deuh nei kha seh, kan bang aw lo cio ding. Ziangah kan fale cu biakinn khawm Pathian thangṭhatter kan duh zet. Biakinn a khawm cun kan hna a ngam, a fel ding si hi, sualnak a tuah lem lo ding ti kan ruat. Asinain kanmah le kanmah hmuah, kanmah nupa family hrang ka ron rel ruangah nupa hmuah a rem aw lo zet tampi kan um. Kan fale hmuah thil ṭha tuah le rem awk dingin an sual a si len, thil sual an tuah len tuah lo dingin kan sim, kan dawnkham rel. Asinain kanmah ah nu siseh, pa siseh, rem awknak thinlung neih kan tum cuang lo. Khati vek kha tampi tukum ihsin cu kan rem awk a ṭul, zozo kan va si kha len, kan si kan um tinak a si lo ih, pa ṭha si kan tum ding ih, sungsang ah nu ṭha si kan tum ding. Tu tahṭhimnak ah ṭhenkhat Evan pastor pawl in rel ṭheu. Ka nu cu, nunau pawl cu nan pasal nan biak ah hmuah ti hlo hlo nan bia ih, thinheng vek maw, lungkim lo vek ih maw nan bia ih, mi tlangval no vek nan biak len khi na hak te biak in nan va bia ciamco ih ti vek kha tampi a um ṭheu. Ka rel duh cu sungkua mipa khal cu thotho nunau lawng ka tinak si lo. Nunau mipa khal mah nupi ah hmuah, kan nu bia hluah lo duh duh vekin ṭongkam thlah dah zetin kan bia. Asinain lenglam ih fala vek maw, mi nu kha a va si kha len, nunau dang hrimhrim kan va biak tikah mai nupi lo. Ṭongkam bia, ṭong sual vek kan va phang maw, khi ziang ka ti ding, vel khiah deuh vek kan va biak ta, a nunau mipa ka rel duhmi cu kha vek kha kan si. Cumi kha tukum ihsin kan cawn a ṭul, a ṭul kan sungkua kan zaten. Culen, hinah hin pakhatnak ah cumi, kan thinlung, kan lungput neihmi kan theih theinak dingah, hinah hin pakhat ah, pakhatnak ka rel duh cu keimai mawh timi khi kan ti duh dah lo ṭheu minung khi cu. Thil kan ti sual kha len, a hran maw, khawtlang ah maw, mai innsungsang ah maw, thil ti sual kan tuah kha len, ka ti sual ah, i ngaithiam maw, keimai saw, keimai maw si, ti duh lo. Kan ti duh dah lo. Hi cu cumi ruangah si, cupa ruangah, cumi ruangah si lawm, kan von ti ṭheu. Cuang pawl tla khi kan thleng thiam a ṭha. Pahnihnak ah, thil fate khalah mi ngaidam thei, mi kan ngaidam thei lo ṭheu a ṭhen cu. Thil fate an tuah sual khale an tuah sual vekin, cutin, cutin kan von cu ziang lo pam kha ka ngaidam ve kha zianghman si lo ti vek ih ngaidam theinak thil fate ihsin, fate kan ngaidam thei lo ahcun a tum cu ngaidam a theih lo ding ih cumi pawl tla kha kan zir a ṭul. Cule pathumnak ah mi iksitnak, mi iksitnak hi kan nei, minung nei, kan minung tisa cun nei lo thei kan si lo ih kan nei ih asinain kan bang lo men. Ziangahtile tu tahṭhimnak ah rualpi hna an ṭuan ih mai hnaṭuan tlangpi fingfing hmanah ni a ṭha deuh maw, hnaṭuan nuam deuh an ngah len khi kan thinlung, kan lungawipi vek nain thinlung taktak ahcun, thinlung sungah cun kan daw mei, itsiknak kan nei mei. Hnaṭuan ṭha kan member sungah tla tampi kan um men ding, a zozo cu kan thei lo nain tahṭhimnak ah kan kohhran lak ihsin tu kan dung te Christmas laksawng kip kan tuah hman kha, 1000 in pahnih an pauh si lo, an ti vek maw, iksik awknak ka rel duhmi cu. Khi vek te tla khi, thil hote hmanah khin minung kan si sungah kan nei thei. Cuang pawl kha kan thlah thei a ṭul, zumtu kan si ahcun. Culen tu ah, midang sual puh duhnak ti pawl, thil mai tuahmi khi ka tuah, keimai tuahmi ti si lo ih, a mai tuah si lawm. 2023 company kan ṭuan ah kannih kha truck ṭuan kan si ih, pakhat pakhat tein break tir lai ah ṭhoh kha 10 rem awi lo an ti ih, ka rualpa cu an pahnih an ṭuai ih ka kiang ṭuan si, keimai rualpi veve an si. A rualpa break sungah khan kha amah in 10 rak ṭhat cu, A ṭhat tawk fangin a rualpa kha break khan thleng aw, colh khan thleng aw tiah kha a rai. Japan Jesu 10 na ṭhat rai a kawlap, ka duh lo, tiah a rak kawk si hmang e. Cucu anih cu pan keimah si lo, ka rualpa i remtak si lo, rak ti cu. Khati vekin kha minung kha kan thinlung mai ti sualmi hman khi, lekkhan duh lo, cohlang a duh lo, midang puh vek hmang ti vek pawl kha, kha i thinlung pawl tla kha kan thleng awk a ṭha. Cule minung khi tampi in thangṭhat duhnak, porh duhnak, mi thangṭhat duhmi hlir kan si. Mi va thangṭhat khi kan harsak, kan harsat ṭheu. Kanmah cun hla sak va ti ai hnak hman a cumi zawnte cu a va kaih lo ve. Cuti deuh in van ti deuh sehla kan ti ṭal thotho. Hai khami thinlung kha tu tahṭhimnak ah kan kawhhran phei tlai Christmas kum thar a Good Friday ah ruai ṭuan cu a pastor sin thawk in nauta bik in upa bik tiang a ṭuan lomi hmuah cun a ṭuan ziang vekin an ṭuan kha len lawm awk thiam, thangṭhat awk thiam kha kan zir a ṭul. Thil pakhat khat tu tahṭhimnak ah hi pan, pangpar pawl tu anmah cu ṭawan pe aw ṭa va si ding na si nain hi zarhtinte pek vek thai thir hal kan thil ti thei lomi kanmah i caan kan pek thei lomi, hla hruai lam siseh, praise and worship siseh, mixer lam in media lam siseh, kha kha an thil kan kawhhran sungah thil tuahtu an um sung paoh kha cu thangṭhat thiam le thiam kha kan zir a ṭha. Tu kan kawhhran ah liam kum kha, kan tlasamnak zong tampi a um i cu pawl kha tu kum thar cun, a cang thei bik i kan tuah awk le kan kaihhruai awk thiam kha a ṭha ti kha run sim thei awk ka duh. Culen keimah ti ruahnak thinlung put khi a paruknak ahcun kan nei ṭheu. Thil khi mi kan rel a tlun deuh thawn khan a bang aw deuh i keimah, tu tahṭhimnak ah nu tla an um i nu committee siseh, pa, kawhhranpi siseh, ṭhalai siseh, keimah i ruahnak ahcun, keimah i duhdan ahcun ti ṭeuṭeu pi tlintir tengteng mah i ruahnak ti vek khiang pawl cumi thinlung put kan neihmi kha ṭhin tawk kha kan ṭhin hna kan thiam cang kan neih a ṭul tinak ka run thei awk ti ka duh i, ziangahtile cuti a si lo leng kha, thil ṭuangte kan feh dingmi pawl khal kha committee ka van ti, committee thurel lawng khal a si lo i, kan kawhhran sung um zaten khuitawk i kan va mi lak kan tlannak siseh, kan hnaṭuannak khal siseh, mai thu lawnglawng duh ṭeuṭeu, mai thu tlin lo len ngol mei maw, a si lo len, mithmai siai um mei ti vek kha, kha vek kha, kan ṭhin thiam thei kha a ṭha ka ti. Culen, cu si len, a tawpnak lam kan van pan ding i Pathian Fapa tu kan thupi vekin leitlun a rat san hi ziang a si timi kha kan thinlung ah nitinte cekaw in kan tuah, kan ṭuannak ah, hna kan ṭuannak ah siseh, inn i kan um men ah siseh, cucu ziang ruangah so zumtu kan si cun, cumi cu nitin i kan ruah a ṭul. Pathian Fapa leitlun a rat san hi kei tak men paoh ra tlen dingah maw, i ra hawl dingah maw a ra ṭum lei parah hin timi khi san thukpi kan von a ruah a si len. Tu tahṭhimnak ah vancungmi pawl le mifim, mithianghlim pawl tampi kannih tla cun ṭul lo tuk si khawi. A thawngthawng i rak ummi lakah sunloih rero tak. Cucu a kannih misual misantlai lo pawl mihlo hawl dingah a rung ṭum kha a si mei. Mihlo kan si tikah tu tahṭhimnak ah Pathian cun amai minung kan si i aman hawltu khi ka ruat rero i ṭhenkhat khi zumtu pawl, Pathian ka hawl ti vek tla an ti ṭheu i Pathian khi hawl a ṭul maw si? A hlo lo cu Pathian cu. Kanmah minung sawn kha mihlo hawl dingah kha a ra, a neitu a si i amah in hawl ding. Cucu ziangtin ha kan um ding ti maw, tin kan um huah hi men kha. Sinain cucu kan Pathian le kannih kha connection kan neih theinak dingah cun, Bible in sim ve thlacam, Bible siar thlacam, cumi lawngah kha kan thinlung kan hmuh thei ding. Ziangahtile mitu, tuan i kan rel vekin ramsa pawl thawn kan aiung ngava pawl kan a na thei, kan ti, lei Sentlung lei tuahmi veve kan si i, ayung nga ba kan neihmi veve a bang aw i. Sinain annih tu, ramsa pawl cu kan bang awk lonak cu annih kha thlarau a nei lo i, Pathian cu thlarau a si i kan ti vekin thlarau lo cun ziang ruangah so minung a run taksan? Annih ramsa thawn cun thil dangah kan vun bang aw thluh ko nain Pathian le ramsa thingkung a sersiammi pawl in anmah le tawk cio in an ṭong thei lo nain Pathian sunlawinak ropitnak an phuang lang aw ve. Tu kan vun ti thingkung hrampi pawl thli a hran len rak hrang ve kha ti vekin, an sunlawi awk ve. Asinain Pathian cun ziang ruangah so minung Ziangahtile thlarau an neih lo tikah thaw a pek lo, thaw pekmi a si lo tikah ramsa pawl kha thlarau le an nei lo i, asinain tisa lam i kan zoh si len annih khal leilung i tuah a si ruangah an thih len leilung ah an cang ve. Kanmah minung khal Pathian in leilung i tuah ve kan si i, kan thih tikah leilung ah veve kan kir ramsa thawn kan bang aw. Asinain Pathian in duhthu sam lonak cu thlarau thaw a pek lo tikah, thlarau a neih lo tikah Pathian thawn pehtlaih theinak, fellowship ṭha kha an nei thei lo. Curuangah Pathian in amai hmuihmel kan cungcuannak cu Pathian in a sersiammi hmuahhmuah kha ṭha a ti ṭheh i, a tuahmi hrimhrim kha ziangkim a tuah kha len thil ṭha a ṭha lomi a tuah Pathian cu. Curuangah asinain amah thawi fellowship nei thei ding cun amai hmuihmel, amai hmuihmel keng, hmuisam keng kha tuah a ṭul tikah Pathian in, minung kha a tuahnak a si i, cumi a si tikah Pathian cun Baibal ah tla kan hmu ṭheu i, thil dang ramsa pawl hmanh anmah le an ti thei tawkin a sersiammi dangin an sun lo. Asinain minung ka tuah cu ka sir raw ti vek tla kha Baibal ah khan a um. Ziangahtile a thu tu kan van ruat ding i kan fale hmanh nu le pa pawl hlir i a bikin nu le fa pawl fa kan nei in fanu maw fapa maw kan nei i cui kan fanu kan fapa kan thusim a lun lo ahcun kan thinlung, ziangti kan lungawi lo ve, kan fial vekin an um lo maw, kan duh cu sam vek an um lo tikah fale kan kawk, kan hrem, a ṭhenkhat Kawlram lam tla cu vuak le velh hman tampi mah fale vuak le velh kan um. Cu vekin cui kan fale hman kan duhdawt si khawi. Pathian cun ziangtlukin saw in duhdawt ding. Tu kannih kan suah hlanah umpi i kan nu le pumsung um hlan in in rak tlen i in rak duhdawt i cui a fa cu, vancungmi mithiang a thawngthawng te le rak um ṭem ṭul lo, soisel ding um lo mithianghlim pawl, cuang pawl hman ai hngak hman in kanmah hi kannih misual pawl hi in duhdawt i in duhdawt ruang i van sunlawihnak tansan in hi leipar ah kanmah ṭen ding le kanmah rundam ding, kanmah mihlo pawl hawl dingah a ra. Mihlo hawl kan van ti khi kan van ṭuat i a neitu khi cun a ui tak cu si ding. Tu pakhat hlo kha kan van ṭuat a si len. A khai tampi nei lak i khai pakhat te hlo a hawl ṭenṭo hrimhrim. A neitu khi cun ui tuk. Curuangah kan Pathian hi kanmah minung neitu si takah a vancungmi mithiang pawl ai in ui sawn si. Ziangahtile kannih sehla cu tu tahṭhimnak ah, ar 10 hrawng nei sehla pakhat hlo vek men zawhte ki masa van rak deh sehla, poi lo kan ti men ding cu. Asinain kan Pathian cu Ziangahtile a nunnak tiang liam in leipar ra in in rundam i cui in rundam mi kha pakhat te hman hlo in siang lo. Amai hnen thleng khawm, thleng thluh dingin a sersiammi hmuahhmuah kha in duh. Curuangah kan family pawl, sungkua pawl tla, kanmah le sungkua cio, kan fanu, kan fapa kan neihmi hi Pathian ro sunglawi kan ti, birthday kan tuah i Pathian pekmi hmuahhmuah bik kan ti. Asinain amah lamah amai hnen hruai thleng theitu kan si lo ahcun kan Pathian thinlung ziangtlukin a na ding timi kha kan fale, nu le pa cio, kan fale tukum ihsin kan ti dahmi siseh, fale hrangah kanmah ihsi thokin nupa karlak ah siseh, nupa siseh, rem aw zet le thinlung hmuah zet i pakhat le pakhat ngaidam aw tom, rualpi ṭha zet rori vek i um i mah le nupa siseh, mah le pa fa, nu fa siseh, kan um tlang thei i ke kan kar vivo ding kha, ka ron forhfial a duh. Curuangah a tawpnak ah kan Pathian leitlun a ratsan ziang ruangah hman a si lo. A ratsan kha ziang dang a si lo. Kanmah mihlo pawl zianghman ti thei lo, a hlomi pawl hawl dingah a ra. Curuangah a hlomi hawl ding a rat tikah Pathian kan thinlung tein nitin te kan nunnak ah Pathian in in sersiam, in tuahnak san, leitlun a ratnak san kha kan tuah, kan ṭuannak lim, khuitawk hmun kan umnak ah kan thinlung ah nitin te thei sal aw ringring i amah kan naih sinsin theinak dingah kan simmi a ṭha um len Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak pek sak hram seh.